Тынычлык һәм бәхет һеҙгә, ҡәҙерле дуҫтар. Бөгөн эфирҙа Өмөт күпере радиостудияһы. Һеҙҙең менән яңғыран осрашыуыбыҙға беҙ бик тә шатбыҙ. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙа беҙ һеҙгә бай һәм ярлы Лазар тураһында изге Инжилдән хикәйә һөйләргә уйлайбыҙ. Беҙ һеҙгә ҙур булмаған ваҡиғаның хәҙерге ваҡытта ла йыш ҡабатланыуын һөйләп үтмәксебеҙ. Бер кеше бик бай булған. Ул бик тә төрлө һәм матур кейенеп йәшәгән. Дуҫ-иштәрен йыйып, күңел асып типтерер булған. Һәм шулай уҡ бер Лазар исемле ярлы йәшәгән. Ул үҙенең көндәрен хәйерселектә, ошо байҙың ҡапҡаһы төбөндә үткәргән. Һәм ас эттәр килеп, уның тәнендәге ҡанлы яраларын ялағандар. Ярлы интегеп үлеп киткән. Ә фәрештәләр уның янын Ибраһим эргәһенә илткәндәр. Һәм бай ҙа үлгән, тик ул үлеләр батшалығына тамуҡҡа эләккән. Ә унда уның янын көнө-төнө ҡыҙған утта өҙгөләгәндәр. Бер саҡ ул үргә ҡараған һәм алыҫта Ибраһимды күргән дә ҡысҡырып ебәргән. Атабыҙ Ибраһим, йәллә мине, эргәмә Лазарҙы ебәр. Һәм ул бармағын һыуға манып, телемде сылатһын. Сөнки мин ошо утта көнө-төнө ыҙа сигәмен. Тик Ибраһим былай тигән. Улым, хәтереңә төшөр. Бөтә ғүмерең эсендә һин бары тик яҡшыны ғына күрҙең. Ә Лазар тик ҡайғы һәм насарлыҡты ғына татыны. Бында ул йыуатылды. Ә һин ҡайғы һәм күҙ йәштәре күрәһең. Һәм һинең менән минең арала ҙур упҡын ята. Һәм был упҡын аша берәү ҙә үтә алмай. Бай кеше тағы ла мөрәжәғәт иткән. Атай, улайһа Лазарҙы минең өйөмә ебәр. Унда минең тағы ла 5 туғаным бар. Һин уларҙы ла киҫәтеп ҡуй. Уларҙың бында ыҙа сигеүен теләмәйем. Тик Ибраһим, улар өсөн Муса һәм пәйғәмбәрҙәр бар. Әйҙә шуларҙы тыңлаһындар, тигән. Шул саҡ бай былай тип әйткән. Юҡ, атай. Әгәр үлеләрҙең берәүһе килһә, улар үкенеп, гонаһтарынан баш тартырҙар ине. Ә быға Ибраһим, әгәр Муса менән пәйғәмбәрҙәргә ышанмайҙар икән, ул саҡта инде хатта үлеп терелгән кешегә лә ышанмаясаҡтар. Ҡәҙерле дуҫтар, был хикәйәнең асылы шунда. Хәҙерге беҙҙең көндәлек тормошобоҙға күҙ һалайыҡ. Ниндәйҙер бер кешене ошо вайымһыҙ бай кеше сифатына ҡуйып була. Һәм шулай уҡ ярлы Лазарҙың урынына ла ҡуйырға була. Әгәр ҙә беҙҙең заманда ла бай һәм һаран кешеләр бар икән, уларҙы ла ошо уҡ яҙмыш көтә. Ошо хикәйәләге һымаҡ, был бай һәм гонаһлы бәндәләр тамуҡ утында көнө-төнө һис бер туҡтамайынса өҙгөләнәсәктәр. Һәм был утлы упҡындан кире ҡайтыу мөмкин булмаясаҡ. Эйе, ҡәҙерле дуҫтар, изге Инжил беҙгә ошо мәғлүмәттәр тураһында һөйләй. Үҙ тормошоғоҙҙо ентекләп ҡарап сығығыҙ. Һеҙ ҙә ошо бай кеше кеүек күңел асып, һис ҡайғы күрмәй ғүмер итәһегеҙ түгелме? Аҡса, байлыҡ артынан ҡыуып, үҙегеҙҙең ҡартайған ата-әсәгеҙҙе, туғандарығыҙҙы онотманығыҙмы? Күптәрегеҙ ата-бабаларығыҙ эскән ҡымыҙҙы араҡыға алмаштырҙығыҙ. Һәм башҡорт халҡының изге йолаларын, оҙон-оҙон йырҙарын, көнбайыш культураһы менән күмдегеҙ. Хәҙерге көндә Өфө урамдарында импортный тәмәке ҡабып йөрөгән башҡорт егеттәренә берәү ҙә аптырамай. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың да тәмәке тартыуы беҙҙең өсөн яңылыҡ түгел. Ә борон бит башҡорттар ауылда тәмәке тартҡан кешене йәшәтмәгәндәр, ә ҡырға ҡыуғандар. Хәҙергә беҙҙең тормошобоҙ яйлы. Беҙ ауырлыҡтар кисермәйбеҙ.
Тик без ошо бай кеүек үкенербез, ләкин һуң булыр. Көннә күпме кеше гөнаһтарыннан арынмайса дөнья куя. Һәм ошо бай кеүек теге дөньяла гына айныйҙар. Дуҫтар, әлегә һуң түгел әле. Аллаһы Тәғәлә һеҙҙе хәҙерҙә ғәфү итергә әҙер. Сөнки уның мәрхәмәте үтә лә киң. Аллаһы Тәғәлә ул беҙҙең күктәге атабыҙ. Ул ҡайһы бер ата-әсәләр һымаҡ һаран, яуыз, ғәҙелһеҙ түгел. Ул изге, үтә лә ғәҙел һәм беҙҙе өҙөлөп ярата. Тик Аллабыҙ беҙгә тулы ирек биргән. Һәм бөгөн һеҙ үҙ юлығыҙҙы һайлай алаһығыҙ. Дуҫтар, бөгөн ошо гөнаһлы тормоштан ҡотолоу көнө. Һәм һеҙҙе бары тик Аллабыҙҙың илаһи улы Ғайса Мәсих ҡотҡара ала. Әгәр һеҙгә элекке Аллаһыҙ тормош оҡшай икән, тик белегеҙ, Алла алдында һеҙ үҙегеҙ өсөн үҙегеҙ яуап бирерһегеҙ. Бер ниндәй ҙә дин эйәләре лә һеҙҙең өсөн яуап бирмәйәсәк. Бары тик һеҙ үҙегеҙ, үҙ эштәрегеҙ өсөн яуап тотасаҡһығыҙ. Әгәр ҙә һеҙ гонаһтарығыҙ өсөн ғәфү үтенеп, Алла ярлыҡауын алһағыҙ, ул сағында инде һеҙ гонаһтарығыҙ өсөн яуап бирмәйәсәкһегеҙ. Сөнки кешелек донъяһының гонаһтары өсөн яуаплыҡты Ғайса Мәсих үҙ өҫтөнә алып, улар өсөн ағаста ғазап кисерҙе. Аллаға ябай телдә саф күңелдән мөрәжәғәт итергә кәрәк. Бының өсөн ниндәйҙер ятланған доға йәки махсус йорт кәрәкмәй. Алла өсөн һеҙҙең ысын күңелдән ябай итеп әйтелгән һүҙҙәрегеҙ кәрәк. Һеҙгә өлгө итеп доға уҡып ишеттерәбеҙ. Күктәге илаһи атабыҙ, мәрхәмәтең үтә лә киң һинең. Үткән ғүмерем эсендә ҡылған гонаһтарымды ғәфү ит. Һәм үҙеңдең изге рухың менән ярҙам ит. Үҙ яҙмышымды һинең изге ҡулдарыңа тапшырамын. Минең гонаһтарымдан, яуызлыҡ мәкерлектән таҙарт. Дан һиңә, беҙҙең мәрхәмәтле Аллабыҙ, Атабыҙ, Улы һәм изге рух исеменә. Амин. Ошо доғалағы һымаҡ, һеҙ ябай телдә Аллаға мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Һәм ул һеҙҙе үҙ ҡанаты аҫтына алыр. Изге яҙыу беҙгә былай ти. Ошо һүҙҙәрҙе Алла улына иман итеүселәргә яҙҙым. Шуны белегеҙ, Алла улы Ғайса Мәсихкә иман итеп, һеҙ мәңгелек ғүмер алдығыҙ. Ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙең менән хушлашыр ваҡытыбыҙ ҙа килеп етте. Һеҙҙән хаттар көтөп ҡалабыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем хушығыҙ.